penting saya sampaikan, penting sekali ini. Karena kadangkala orang itu istilahnya membuat agama itu susah. Sebenarnya agama itu mudah. Ketika mengkaji kitab dan mendengarkan sedikit potongan ceramahna gurutta, almarhum almaghfurlah Kiai Haji, gurutta Kali Sidenreng. Engka tau biasa makkutana, makkeda, "Puang, purang gurutta, de toru madosa ko de wassempajang?" Makkeda gurutta, "Mage?" Nasenna, "De jiga wapala bacana sempajangnge." Kade gurutta, "Guruiwi." Nasai, "Maka je raji purani waguru, de ulle mapalai." Makkeda gurutta, "Jolo-jolo. Kega de muapalai?" Nasa bacana sempajangnge, makkeda gurutta, "Iya tu ko baca sempajang waji limami. Dega muapala iya limae?" Nasa, "Iya ko iya tu apala." Nasa, "Sempajanno, na muapala na tu." Bismillahirrahmanirrahim. Sininna tama teppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, itu ampai, Pak, okki lalenna agamata, ini penting saya sampaikan, penting sekali ini. Karena kadangkala orang itu istilahnya membuat agama itu susah. Sebenarnya agama itu mudah. Magampang ladde itu agamata. Saya kemarin sempat kaget ketika mengkaji kitab dan mendengarkan sedikit potongan ceramahna gurutta, almarhum almaghfurlah Kiai Haji, gurutta Kali Sidenreng. Engka tau biasa makkutana, makkeda, "Puang, purang gurutta, de toru madosa ko de wassempajang?" Makkeda gurutta, "Mage?" Nasenna, "De jiga wapala bacana sempajangnge." Kade gurutta, "Guruiwi." Nasai, "Maka je raji purani waguru, de ulle mapalai." Makkeda gurutta, "Jolo-jolo. Kega de muapalai?" Nasa bacana sempajangnge, makkeda gurutta, "Iya tu ko baca sempajang waji limami. Nomoro siddi Allahu Akbar, waji itu. Nomoro dua Fatihah. Nomoro tellu syahadat. Nomoro eppa salawa. Nomoro lima bere selleng. Dega muapala iya limae?" Nasa, "Iya ko iya tu apala." Nasa, "Sempajanno, na muapala na tu." Nasa, "Mana kepiko ji yasengnge?" Nasa, "Iya tu doa iftitah sunnami. Iya ko de mubacai, de mi appalanna mulolongeng. Tapi essa sempajammu. Surah sesudah sholat juga tidak wajib, sunnah itu. Iya ko degaga muapala Quran aja na roko bano ko purano mabbaca Fatihah. Kemudian bacana roko de muapala aja na mubaca roko bawanno, apa bacana roko e sunnami, wajib roko e. Jadi rokona mi tu wajib, iya ko degaga muapala roko bawanno marigerang. Tokko pole roko e sunna tomi bacana, pelaksanana mi wajib. Sujuki wajib sujud e, bacana sunnah. Iya ko tahiyya e dua mi wajib, syahadat dengan salawat. Iya tu salawat e dua, engka yaseng salawat Ibrahimiyah, iyanatu naitambai kama sallaita ala Ibrahim. Iya ko salawat biasa makkeda mi Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assani iya tu, namo de tabaca tahiyatul mubarakatuh, namo langsung mattahiyya makkeda bani asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Selesai. Assako mabbicara sakia. Makanya, makkeda gurutta, muapala ga iye, muissa ga baca Allahu Akbar, nasa wisseng, nasa muapala ga Fatihah, nasa wapala, nasa macca ko massahada, nasa macca ka, massalawa, nasa macca to ka, mabbere selleng, nasa macca ka, nasa assempajanno, na muapala mana motu bacana na wajibi. Imunri pi tu sunnah. Tu batena gurutta meringankan agama supaya orang bisa melaksanakan sholat. Dena pada idi toli massempajangnge memang, parellu pegege bacana supaya megege appalanna. Kappa dona to. Iyanatu ampai aja tapassakang makkeda tau de nengka nasikola, matoa mani namelo massempajang, melo hijrah naseng alena, pappura de nassempajang, 60 tau de nassempajang, tareket. Pekkoni tau makkero. Misuro mangaji de naisseng mangaji. Misuro baca Allahu Akbar kabira, namo iyaro de to nanulle mapala iro. Iya ba maniro kade Allahu Akbar. Roko maringara. Tau, kaya miro wajib roko e. Makanya sholat itu sangat mudah kalau kita menghitung yang penting sah. Inilah kemudahannya agama. Cuma engka cedde persyaratan. De nawedding massempajang tudang te to mangala e tettong. Ko sempajang parellu, yang ko sempajang sunna wedding. Makanya tu ko tite ko Makkah, ko Madinah, ko mattarawe tauwe, nalai 20 rakaat, maka 20 mana rakaat ko roto. Pamega to tu to nasameka maccio ri Makkah. Dena bisi, dena ladde bismillahna, tapi ko mattarawe ruami rakaat. Accuri tu 20. Itu. Engka kana kataruntu i Makkah mattarawe rua rakaatna. Dena katu. Tuli 20 na jama. Madinah kan juga begitu, 2020. Jadi, makanya ko meki mappangewa pa dega purana. Iyampai makkeda kasiwenni pakajaki bani. Pa mega toje tu tau tuli tauwe mini te massempajang de nakkena paresse sempajanna. Karena itu nasa iyanu massempajang tuli tattongkang uttuna. De namarigaga. Aja ne na rusu. Nakalakan ini jadi masalah. Makanya upasengi makkeda untuk, makanya anak-anak kita, iyaro nana'ta mabiccue, nappai magguru, usahakan memang ni nasempajang. Iya banna jo tapaggurungi limae. Tapaggurui roko, pasukkui roko, na makkeda makko gerakanna, munri pe tu bacana. Itu nana biccue mage, iya ko massempajangi, pattola abala nomoro sidi. Puang Allah Ta'ala metto makkeda, "Inni ahammu bi adzabi falamma ra'aital umural masajid wa julasa'il Quran wa wildanil Islam." Tamai garisi anak-anak biccu itu le massempajang. Makanya ko engka anak biccu lo massafari, tabaccui. Makkeda marukkai, de namarigaga. Magai, engka hadisna Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu menurunkan berkah dari langit. Tapi anak-anak biccu, umur 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, itu yang dimasuk. Itu penting. Makanya harus dipahami, Pak, mega to mapeddi isi ko engka anak tama masigi. Mapeddi isi. Makanya sebenarnya cuma mau dibalik. Melomi balik persepsi, kan makkedaki, paganggu. Meki husu massempajang namaka rukka, tabale gare. Nalai deceng nengka marukka, weddingngi nassabari naiya tarima sempajakku. De naganggu itu. Tabaleni gare. Iya ko makkedaki anak-anak parukkana paganggu-ganggu massempajang, yang peddi uluki itu, enak nasi anak. Makire-kire. Tapi iya ko makkedaki nalai deceng nengka anak biccu, tama massempajang, nasaba magi, wedding jaji nassabari naccio sempajakku itarima. Karena barakka'na Puang Allah Ta'ala. Itu luar biasa. Makanya ulama itu sangat memperhatikan anak kecil. Kenapa? Karena saba dega dosana. Paham ya? Dega dosana. Makanya dia termasuk waliullah. Makanya ko meki massumbang, makanja ladde tu ko ana'ta biccu e tale di nalena massumbang. De na riya tu. No? Tidak riya, kemudian dilatih. Kanja ladde tu. Jadi talengi ana'ta naparikantongi nappalena supaya ipagguru tu mabessa. Itu penting. Jadi latih memang ni anak-anakta. Latih. Saba iya makkokkoe generasi, Pak, marejjing. Oh, makarejjing. Makanya Nabi itu mengatakan, "Didiklah anak-anakmu melebihi pendidikanmu karena dia akan menghadapi masa atau zaman yang lebih berat dari apa yang kau hadapi." Ya, marejjing. Kadang sekarang itu berat. Makanya upasangi, ini juga wasiat saya. Hanya sitongenna aja tu ko to melo maddekke-dekkeng ibadah ka de nametta to. Tarekeng gare, siaga tata massempajang. Tarekeng gare. Ko 5 menne siddi wettu, berarti 25 menne massempajang to. Namu iyaro 25 menne kamana toni ko sigala-gala. 5 menne massempajang, namu iyaro mega toni lesse. Inrone aro taro sandala kona, sandala baru apa menurut kong kalariang. Tagoncing allo moga ro motoro e manaro kong kemale. Eh? Begitu. Makanya di tasbih ini ada penjaga di luar supaya amangi massempajang. Gitu. Istilahnya ini kan terganggu, pasti. Sebab ko massempajang mino tau biasa mopa pasti terganggu. Kecuali wali memang dipegang hatinya oleh Allah. Iya ko tau biasa mo degaga iya. Ko engka tau makkeda de nalesse paringerrang ko jamo tau teppa. Ko tau mainga, kecuali tau marenna massempajang wedding jaji. Pada metto nangka maringerrang. Nah, itu. Makanya manusia itu ketika dia salat masuk muttama. Makanya engka istilah pattempele to. Karena ada yang menambal. Makanya jangan kecewa ketika salat kita belum sempurna. Itu juga salah satu caranya Allah supaya kita banyak melakukan sunnah. Itu penting. Tapi aja ni attungka, kalesse-lesse to. Pak maddupa-dupa moto tau mappangolo ko Puang Allah Ta'ala. Engka tau mappangolo yakimi makkeda naitaka, engka to tau mappangolo lena metto nita lena menre mangolo. Idi mani bakke ga meta pake. To, iya ko engka makkeda yakin naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju, dia menyaksikan saya duduk, itu tawadu. Iya ko makkeda menre nita lena menre la yase, ya silakan. Makana kagam to pake to salatu mirajul mukminin. Makanya yang penting taissengi pakanjaki garakatta ko massempajangi aja ni akkaddoang alewe. Mangka to to massempajang mapeddi maneng alele nataro to sideppe. Namo sikkuna kemana to kaddo. Itu sebenarnya ndak. Itu salat itu ketawaduan. Itu penting. Makanya, ko engka to tu bicara biasa. Naseng, ih, ko de misseng-isseng nassempajang makkada ro tu malalinro mendega mulolongeng. Bicarana tau de nassempajang itu to sappa poli. Pa rata-rata itu tau mabbicara make itu, Pak, tau de nasempajang. Siapa nih kare? Nangka tau makkeda, "Isi, de muisseng-isseng nasempajang makkadaro tumbang lalinrong de gamulolong." Rata-rata tau de nasempajang itu. Toh? Makanya ko gurutta tu istilahnya sederhana, makkeda nalai deceng ko engka na bellang. Toh? Ko makkeda na makkadaro tumbang lalinrong de gamulolong, aga napalolong ko engka na bellang. Ipodangngi makkeda engka tu ko engka daripada de gaga. Prinsipna gurutta itu, itimbang makapai tenritimbang anu de. Bettuanganna ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Selesai. Iya, pokok makkeda de, yang penting ujama mi ya, Puangnge pamatu missengngi. Kan selesai. Ya, justru kadang orang bodoh itu, Pak, banyak masuk surga. Apa iya tu tau macca mega ladde pikiranna tapi de najama. Iyo po tu tau bodo naseng ide je gaga ya Puangnge mani bawang. Kalalo ko pabila riaseng ko memang sempajang makkeda mani idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, Allahu Akbar itu. Iya, iya. Karena itu penghambaan, toh. Istilahnya ini penting. Tapi iyaro sempajangnge kan de namo kita tambah palanna, toh. Iya ko sisebbu rakaat tajama kan siko tomi tu. Tacoba rekeng. Iya ko sisebbu rakaat sempajang tajama, kan sisebbu tomi appalanna, de nagaga tambahanna. Aja tatajengngi makkeda ko mate ka matu tatamba, tidak. Itu mustahil. Tapi engka gaga maitta appalanna. Engka. Sallallahu.